Martyna Kotwiła, Magda Stefanowicz szykują się do biegu. Przypomnienie rekordu świata i rekordu Polski. Mistrzyni Europy w sztafecie 4 razy 100. Reprezentantka Polski Martyna. Ewa przygotowuje się. Niedużo jej brakuje do rekordu Polski. Tymczasem Martyna Kotwiła, widzieliśmy ją wczoraj w Olsztynie, i Magdalena Stefanowicz, dwie koleżanki z tej sztafety monachijskiej. Potem Kemba Nelson z Jamajki, która 3 lata temu biegała w 10,88, ale w tym sezonie 11,21. Ewa Swoboda. Rekord Ewy oczywiście 10,94 sprzed lat 5, 11,13 w tym sezonie. Christiana Williams z Jamajki 10,96, ale 11,28 w tym roku. Wicemistrzyni olimpijska z Rio w sztafecie. To już Lisa Maria Kłaje, reprezentantka Niemiec. 29-letnia sprinterka 11,24. Marlena Granaszewska. Bardziej kojarzymy ją jednak z dystansem 200 metrów, 11,44, wyrównany w tym sezonie rekord życiowy. I Karolina Łozowska, którą oglądamy tym razem na 100 metrów. Tak, Była czwarty biegała na raz. 300, no Tak, to teraz. No i 60 jeszcze będzie biegła w tym samym biegu, także no bardzo. Tak, no bo tutaj też mamy po drodze pomiar na 60 metrów, tam mamy też fotofinisz ustawiony, a więc te wyniki po drodze będą notowane. Tak jest. Ewa Swoboda, tor 4. Za tydzień spotkamy się w Chorzowie. Bez startu Ewa wyszła znowu dobrze z bloków. Już nabiera tempa, w tej chwili prowadzi. Nelson obok, Williams, czy wystarczy wytrzymałości szybkościowej? Ewa wygrywa ten bieg, 11 sekund 22 setne. Wiatr minimalny, 1/10 metra na sekundę w twarz. Tak jest. W drugim starcie w sezonie no troszkę słabiej niż w Madrycie, ale cieszymy się, że Ewa wraca do startowania. Miejmy nadzieję, że za tydzień na diamentowej lidze będzie szybciej. Drugie miejsce Kemba Nelson 11,30. Trzecia też Jamajka Christine Williams 11,32. Przyjechała i zwyciężyła. Dobrze, Marlena Granaszewska 11,74. Magda Stefanowicz 11,54. Trzykrotny mistrz świata, 16-krotny medalista mistrzostw Polski, brązowy medalista olimpijski, moc karierze wszystko, jednak mistrzem Europy, odufajny króla numery 2. Ewa Swoboda w gronie swoich fanów. No, wszyscy chcą zrobić sobie zdjęcie, zrobić podpis. Teraz tutaj pan chyba dostanie świetny prezent, czyli numer 100. Ewa Swoboda 11,22. Zwycięstwo na pewno cieszy. Drugi start w sezonie Ewy na 100 metrów. 7, no i Iwona pytają Krupa. państwo, ile było na 60 metrów? 7,13. Też Ewa Swoboda, ale rekordu Polski nie ma. Tak jest. Bukowiecki Salve Eid Nasser, czyli należy do samej Shony Miller-Uibo, ustanowione w 2019 roku. Kto wie, rekord Polski należy oczywiście do Natalii Bukowieckiej i wynosi 35,52. Paris Peoples, tor 7, Amerykanka. Wcześniej mieliśmy Aleksandrę Formele. No i to jest Salva Eid Nasser, mistrzyni świata z 2019 roku. Wprawdzie pamiętam, że chyba Paweł Wilkowicz powiedział, że jest Nassero sceptyczny po tym, kiedy wygrała z samą Shony Miller-Uibo wtedy. A Natalia Bukowiecka
Ostatnio biegała 200 metrów, no to teraz 300. Ma zresztą w tym roku już wynik na 300 zaliczany po drodze na 400 z tego biegu w Monako 35,98. Basat Hemidę zapamiętałem, Egipcjankę, stąd, że mocno, intensywnie rozpoczyna. Biegła w tym biegu w Monako. Teresa Petržilkowa z Czech na torze trzecim i Karolina Łozowska na torze drugim. Wczoraj było 500, potem było 200, to dzisiaj 300. Dzisiaj 300. No taki cykl Karoliny. Wczoraj 2 razy startowała, raz nadając tempo na 800 metrów, no a potem biegała na 200. Natalia będzie goniła Salwę Nasser. I przypomnijmy, rekord świata 34,41, rekord Polski 35,52. W ubiegłym roku tu Natalia Kaczmarek 35,99 i tyle wynosi rekord meetingu ambasadorów białostockiego i podlaskiego sportu. Ornella, Peoples, Nasser, Bukowiecka, Ja pamiętam ten świetny bieg Petržilkowa, Monako. Łozowska. Przeczytałem od toru 72. 8 do 2. Rok temu w Paryżu. Ale wiemy, że będzie trudno na Mistrzostwach Świata, na Glokin, na Mistrzostwach Stanów 48,90, a więc widać, że ta rekordzistka Te mocne świata, biegi to chyba przed nami. Teraz Brązowa medalistka parę diamentowych lig jeszcze do Europy. końca sierpnia, także te wyniki na pewno na listach się zmienią. Sydney, do tego Mary Lady Paulino, Salwa Nasser, ale to nie wszystkie najmocniejsze jeszcze wymieniłem, chociaż 3, powiedzmy, najtrudniejsze chyba do pokonania. Najbardziej utytułowane i faworytki. Natalia na 5. torze, przed nią Salwa Nasser, za Natalią Basant Hemida z Egiptu, a na 7. torze mamy jeszcze Amerykankę Pari Peoples i Aleksandrę Formelenę. No i już pobiegły i Nasser ruszyła w strasznym jak tempie. rakieta. Ale tego się spodziewaliśmy. Tego się spodziewaliśmy. Też Hamida biegnie bardzo szybko, 100 metrów za nimi. Teraz ten łuk. Natalia na pewno w drugiej części dystansu objawi swoją moc. Na to liczymy. Nasser prowadzi, co do tego nie ma wątpliwości, ale Natalia już jest na równi z Hamidą i teraz Natalia do przodu. Ostatnie metry. I kto będzie najbardziej wytrzymały? Natalia Bukowiecka! Natalia wygrywa ten bieg w czasie 35,53, a zatem rekord Polski na 300 metrów. Pokonuje wicemistrzynię olimpijską na 400 u siebie. 52 był rekord Polski, także poczekamy, czy będzie korekta. Jest 51, jest rekord Polski, brawo. No ale cenne zwycięstwo z Nasser. No i mamy Nasser 35,85, no ale ruszyła bardzo, bardzo mocno. Chyba nie wytrzymała po prostu, bo przyjechała tutaj, chciała tu przyjechać i atakować rekord świata. Sporo zabrakło. 3. Hamida, Aleksandra Formela 37,72. To w tym roku, oprócz oczywiście osiągnięć Natalii Kaczmarek, Natalii Bukowieckiej, jest najlepsze osiągnięcie Polski. No i Karolina Łozowska też poniżej 38 sekund, 37,88. No a 38 sekund to jest taka granica przyzwoitości na 300 metrów. Fajnie. To się zgadza. Także myślę, że to cenne zwycięstwo, jeśli chodzi o rywalizację, bo tak naprawdę na tym poziomie to bardzo małe rzeczy, pojedyncze zwycięstwa nad danymi zawodnikami bardzo ważą już w tej finalnej rozgrywce, w finale. Tu trzeba budować pewność siebie, trzeba ten ranking swój prywatny i rozkład innych zawodników ustawiać sobie pod ten bieg finałowy Mistrzostw Świata i na pewno to jest bardzo, bardzo dobry prognostyk przed Mistrzostwami Świata. The 2025 athletic season in Poland delivered 2 unforgettable sprint moments, showcasing both established stars and emerging talents. One of the highlights was the highly anticipated women's 100-meter clash featuring Ava Swoboda, Martina Katwila, and Jamaica's Kemba Nelson. Another came shortly after in Białystok,
where the rare 300-meter event produced record-breaking performances and expanded the season's narrative. The showdown in the 100m drew immense attention from fans. Swoboda, the face of Polish sprinting, entered as the clear favorite thanks to her explosive starts and remarkable consistency. Kotwila, representing the next wave of Polish sprinting talent, aimed to challenge her compatriot, while Nelson sought to bring Jamaican finishing power onto European soil. From the gun, Swoboda asserted control with her trademark start, establishing a narrow lead that she protected with precision. Nelson surged late, narrowing the gap with a strong final push, but Swoboda held firm to win in 11.22, with Nelson at 11.30 and Kotwila following behind. The race was more than just a result. It symbolized national pride, international rivalry, and the depth of women's sprinting in Europe. Just weeks later, the spotlight shifted to the mighty Ambassadoro Białostokiego I Podlaskiego Sportu, where the women's 300-meter delivered another spectacular moment. Natalia Bukowiecka stunned the crowd by clocking 35.51, setting a new Polish record and reaffirming her versatility beyond the 400m. Behind her, Bahrain's Sulwa Eid Nazer made history of her own, finishing in 35.85 and rewriting both the Asian and Arab records. Egypt's Bassant Hamida completed a world-class podium with a personal best of 35.94, while a competitive field added depth to the race. Both events highlighted Poland's growing status as a hub for elite sprinting. Swoboda's victory reaffirmed her supremacy, Bukowiecka's record established new national standards, and the international presence underscored the global reach of the sport. Together, these races became defining snapshots of the 2025 season, electric, competitive, and unforgettable.